gbogbo ẹni tó bá fi mí rẹ́ la ó fi rẹ́. Gbogbo ẹni tó bá fi mí bú la ó fi bú. Ẹni tó bá fi mí bú la ó fi bú. Gbogbo ẹni bá yọ́nú sí mi ni kí o yọ́nú sí Olúwa. Gbogbo ẹni bá bínú mi ni kó kórìíra. Gbàdúrà o. Gbàdúrà fáwọn tó ń gbàdúrà fún mi. Gbogbo ẹni bá pọ́n mi lé ni kí o bá mi pọ́nlé. Dàgan ní tọkọ́, ẹ̀dà gìrìgìrì ní tọwọ̀, àtàrí ẹ̀sà tara mẹ́ta ní tọ̀pẹ́, ọkọ́ agbó agbóyégé, àdá agbó agbóyẹ̀yẹ́, nínú gbogbo igi tí ń bẹ lóko, ọ̀pẹ̀ nìkan ní gbójú láyé o. Àgbó kéwú ní tọrán, àgbórá kò ní tìgbín, ogbó atọ́, ogbó ẹ̀dán, ogbó ẹ̀làwùrì, ogbó àkókò nìkó, àti méwé ẹ̀pẹ́ ṣẹbọ, àkàsà ìpẹ́ láyé, bẹ́ẹ̀rẹ́bẹ́, àkàsà ìpẹ́ láyé o, bẹ́ẹ̀rẹ́bẹ́, mo ti méwé ẹ̀pẹ́ sáwó, àkàsà ìpẹ́ láyé, bẹ́ẹ̀rẹ́bẹ́. Mo wu níre, mo gbà á ládùúrà pé gbogbo etí àti ojú tó wo fọ́nrán yìí, ẹ ó gbọ́, ẹ ó tọ́, ẹ fi ọwọ́ páwú, ẹ fèrìkì ìjòbù, àbúrò ní ṣẹlẹ̀ sí ẹnìkankan. Èwo la tún bá ara wa mú wá ní ọjọ́ tí òní? Oògùn àrínà olójú àlá. Oògùn àrínà olójú àlá. Olódùmarè ní ọ̀nà tó ń gbà láti bá ènìyàn sọ̀rọ̀ lóde ayé. Kò sí ẹni tí Olódùmarè kì í bá sọ̀rọ̀ o. Ṣùgbọ́n ọ̀pọ̀lọpọ̀ ènìyàn tó wà nínú ayé ni ò fi ọkàn sí ọ̀dọ̀ Olódùmarè. Olódùmarè a máa bá ènìyàn sọ̀rọ̀ nínú ọkàn, ojú àlá, nínú ìran, nípasẹ̀ ẹlòmíràn àti láti ara nǹkan tó dá sílé ayé. Ṣùgbọ́n eléyìí tó wọ́pọ̀ lára ohun tí mo kà sílẹ̀ yìí ni bíbá ènìyàn sọ̀rọ̀ lójú àlá. Àlá lílá ní í ṣe pẹ̀lú ìgbésí ayé ẹ̀dá nínú ayé. Àlá lílá jẹ́ ìmọ́lẹ̀ sí ọ̀nà ènìyàn. Ìdí nìyí tí mo fi bá yín mú iṣẹ́ oògùn àrínà olójú àlá yìí wá. Báwo ni a ṣe ń ṣiṣẹ́ oògùn àrínà olójú àlá yìí? Inú omi ni a máa ń parí iṣẹ́ yìí sí. Tí ẹ bá fẹ́ sùn lálẹ́, ẹ bu díẹ̀ nínú omi yìí ẹ mú, ẹ fi ìyókù fọ ojú yín, ẹ lọ sùn. Mo fi ọba adániwáyé búra fún yín, tí aburú bá fẹ́ ṣẹlẹ̀, kedere báyìí lẹ ó rí lójú àlá yín o, kedere. Kódà tí àlejò máa ń wá ọbọ̀ ní ọjọ́ kejì, gbogbo ẹ̀ ni ẹ ó ti rí ní alẹ́ ọjọ́ tí ẹ bá lo iṣẹ́ yìí mọ́júmọ́ ọjọ́ kejì. Ohun tí onítàn ń bọ̀ wá sọ, irú aṣọ tó ń bọ̀ gbogbo ẹ̀ lẹ ó ti rí ní ojú. Iṣẹ́ àrínà yìí dáa gan fún ìwọ tó o bá ń yí ọwọ́ padà. Pásítọ̀, wòlíì ni ọ́ ni, àáfàá àti oníṣègùn ni ọ́ ni. Iṣẹ́ àrínà yìí dáa gan, ó confam. Fún ìwọ tí o bá nílò iṣẹ́ yìí, nọ́mbà mi rèé nísàlẹ̀ fídíò yìí. Pè mí tó bá pè mí, tí ò bá lọ sórí WhatsApp kó lọ mẹ́sẹ̀jì mi o. Àyànfẹ́ Olódùmarè lórúkọ tèmi o. Èmi lọmọ ẹlẹ́yẹ mẹ́ta kì í tọ̀nà mòíbọ̀. Ọmọ ẹlẹ́yẹ mẹ́ta bọ̀ kàsàkàsà. Ọ̀kan iná, ọ̀kan òòrùn, ọ̀kan tó kù òṣùpá tanilára yàràyàrà. Ẹ tún pàdé mi nínú fọ́nrán mi o.